Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ثم يبقى قوم يقرؤون القرآن. Ar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, jawan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. E mojmuá ibár mazé añár aziya cúkkurbaror dui lombor dorosor foóila kilip yiánor mazé cúru óibo de Súratun Nahalor 9 lombor ayatottú lóti. Allah subhanahu wa ta'ala Súratun Nahalor 2 lombor ayator mazé hoódde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم. Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé de, Allah subhanahu wa ta'ala hoódde íba ói zat, ze zate tuáñrar faidalla bóli asmanottún faní nazel goijjé. Allah subhanahu wa ta'ala hoódde íba ói zat, ze zate tuáñrar faidalla bóli asmanottún faní nazel goijjé. Ehón añára fanírottún ki faida hásil gorír? Allah hoódde, منه شراب. Fanírottún hodún faní tuáñra hoór. شراب bamaní yiántun hoór, e maní murad. Corab mani fibar jinis. Joma ashriba aiyé diri. Joma ashribatun óile joma. Tóile yián to tuáñra fiyor, hé mani murad. Ziyán tofsire Jalalainor mazé tofsir goijjé. Tóile منه شراب mani tuáñra inottún fiyor. Tóile añára zeduggún faní háir, añára zodi óba faiggari óre miçittú faní tuli háir, tóile ín beggún háidde ín asmanottú Allaye nazel goijjé de faní miçir mazé giyé de. Tóile añára zeduggún faní ókkol háir, ín Allaye asmanottú nazel goijjé de faní añára miçittú tuli háiddiya. Tóile añára faní hín háiyore faida hásil gorír. Zodi faní no táito bóli tamam jandar ókkol bicí dukkór mazé, hoctor mazé foriyore mori zaitói. Faní hoóde yián insánor bicí faida wala jinis. Insánolla bóli, jandarolla bóli bicí faida mon jinis. Tóile añára intu asmanottú Allaye nazel gorí de faní, intu kessú faní hái. ومنه شجر فيه تسيمون. Allah hoódde, e faní bóuttu kessú faní eén asé ya. Ze fanír mazé, ze fanír dara gas gusól ókkol uçé, ze fanír dara kergura ókkol gas gusól ókkol uçé, فيه تسيمون. تسيمون ibá babe if'alottún, fe'le muzari maruf, joma muzakkar hadir siga, masdar óiye de isamatun. Toi tuáñra soro hoódde. Tóile faní inor dara eén eén hodún gas gusól ókkol, kerkura ókkol uçé, ze kerkura ókkol, gas gusól ókkolor mazé tuáñra goru, muúic, sóol ín soro. Tóile yiáno insánor ekkán faida. Insán zatiye zodi kerkurar mazé, gas gusólor mazé zodi goru, muúic, sóol ín soro no faittó bóli, itará basitó keéngorí? No basitó bóli insán ín hái faittó keéngorí? Tóile yián ekkán insánolla bóli faida. Allah subhanahu wa ta'alaye e insán zatir faidalla bóli, jandar ókkolor faidalla bóli, Allah subhanahu wa ta'ala asmanottún faní ókkol nazel goré hoódde. Yar fore Allah subhanahu wa ta'ala hoódde 10 lombor ayator mazé, ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah hoódde, e asmanottú Allah taalaye añárar faidalla zin faní ókkol nazil gorówa, e faní inor dara Allah hoódde tuáñrar faidalla bóli kéti ókkol Allah taalaye tulé. Yumbitu, yumbitu ibá babe if'alottún. Ambata yumbitu. Babe if'alottún muzari marufor siga. Allah hoódde tuáñra faidalla bóli asmanor fanir dara kéti ókkol Allah taalaye tulé, miçittú tulé. Wa zaitun, zaitun ókkol tulé. Wa nakhil, nakhil mani hájur gas ókkol. Nakhil mani hájur gas ókkol. Nakhilatun óilde wahed. Nakhil ibá joma, tar wahed óilde nakhilatun. Hájur gas ókkol. Tóile wan nakhil, Allah taala hájur gas ókkol tulé. Kiyór dara? Asmanottú Allah faní nazil gorí dinor dara. Wal a'naba. Ainabun wahed, a'nab óilde joma, angur ókkol. Tóile asmanottú Allah taala añára faidalla bóli faní nazil goré, inor dara Allah taala angur ókkol tulé. Wa min kulli samarat. Wa min kulli samarator ek mani óilde hár kisimma gulagala ókkol Allaye tulé. Hár kisimma gulagala ókkol Allaye tulé. Kintu kessú mufassirine keram ókkole eçé zibá min asé, min ibáre mine tobiziya loiyé. Tó mine tobiziya lodde óile mani óibo de hár kisimma gulagala ókkolottún kessú gulagala ókkol. Karon duniyar mazé hár gulagala nái, jonnotor mazé hár gulagala asé de. Ítalla kessú mufassirine keram ókkole min ibáre mine tobiziya murad loiyé, mine tobiziya hoiyé. Mine tobiziya hoiyóre hár kisimma gulagala ókkolottú kessú gulagala. Allah taalaye asmanottú añára faidalla faní nazil gorí duwa, faní inor dara Allah taalaye tuillé hoódde. Tulé hoódde. Tóile Allah taalaye tuáñra faidalla bóli asmanottú faní nazil gorí, faní inor dara kéti ókkol tulé, zaitun ókkol tulé, hájur gas ókkol tulé, mane ze angur ókkol tulé, hár kisimma gulagala ókkol, héçe bútore kessú gulagala ókkol Allah taala tulé. Yárfore Allah subhanahu wa taala hoódde, inna fi zalika, Allaye uottú hoiyé de inor mazé cúba sára, Allah subhanahu wa taala uottú hoiyé de inor mazé, la ayatan, la ayatal, hámaha kudurot asé, hámaha nicáni asé, hámaha iborot asé, liqawmin yatafakkarun, ói koum ókkolólla bóli, ói manúic ókkolólla bóli, ze manúic ókkole fikir goré, fikir goré, fikir goré. Dustó ahbab ókkol, Allah uottú hotá hoiyé, inor somporke añára fikir gorí sai, añára demak hárai sai ekká gorí. Añárálla bóli, añárálla bóli, Allah de uggúa asé, Allah de kudurot wala, yiánor ekkán iborot añára hásil gorí faijjúm. Hotá buzá giyé né diya? Yárfore Allah subhanahu wa taala hoódde, 11 lombor ayator mazé, وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر. Allah subhanahu wa taala hoódde, Allah subhanahu wa taala tuáñra faidalla bóli raitoré, dinoré, beloré, canoré musakhkhar banai di félaiye. Ortát, tar mani Allah taalaye añára faidalla bóli raitoré, dinoré, beloré, canoré añárar tabe banai di félaiye. Yián mani óilde Allah subhanahu wa taala añára faidalla bóli rait der, abar din der, rait der goi, rait aiyér, din der goi. Mane ze Allah taala añára faidalla bóli san diyé, Allah taala añára faidalla bóli bel diyé. Bel no táito, san no táito, añára bicí dukkór mazé foritam. Tóile ín beggún añára faidalla, rait diyé diyé añára faidalla, din diyé diyé añára faidalla, gúñça din táito bóli añárattún bicí muckil óito, gúñça rait táito bóli añárattún bicí muckil óito, rait no táito bóli, bel no táito bóli bicí muckil óito, san no táito bóli bicí muckil óito. Ín beggún Allah subhanahu wa taalaye añárar faidalla bóli diyé de báiyain ókkol. Yárfore Allah subhanahu wa taala hoódde, والنجوم مسخرات بأمره. Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala najmun ede wahed, nujumun ede joma. Najmun wahed, nujumun joma. An-nujum mani tara ókkol. Allah subhanahu wa taalaye musakhkharatun mani tara ókkolore hamor mazé lagai diyé. والنجوم مسخرات, Allah subhanahu wa taalaye san ókkolore hamor mazé lagai di félaiye, tara ókkolore hamor mazé lagai di félaiye, بأمره, Allar hókume. Allah subhanahu wa taalaye Allar hókume tara ókkolore kiyót lagai di félaiye? Hamor mazé lagai di félaiye. Yárfore Allah subhanahu wa taala hoódde, "إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون." Allah hoódde, cúba sára híinor máze hámaha hámaha kudurot asé, nicáni asé, ói koumolla bóli zará buzé, zaráttun ahol asé. Dui lombor dorosor, dui lombor kilip óiye de, 12 lombor ayat. Allah subhanahu wa taala hoiyé de, "وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون." Allah subhanahu wa taala hoiyé de, ói jinis, ze jinisún tuáñrar faidalla bóli zominor máze dóilla bodoilla rong loiyóre Allah taala banaiyé. Zara'a, ibá feéle mazi, babe fatahattún, wahát muzakkar gaibor siga, masdar óiye de zar'un, zar'un masdar. Bamani khalaqa. Allah subhanahu wa taala hoiyé de, ói jinis, ze jinisún tuáñrar faidalla bóli zominor máze bibinno rong loiyóre, muktalif rong ókkol loiyóre, alwan ibá lounor jama, bibinno rong ókkol loiyóre Allah subhanahu wa taala ye ki goijjé? Foida goijjé. إن في ذلك, cúba sára híinor máze yó, لآية, لآية, hámaha kudurot asé, nicáni asé, لقوم يذكرون, eén koum ókkolla bóli, ze koum ókkole nosíhotoré hásil goré. يذكرون, ibá babe taf'ilottún, feéle muzari maruf, jama muzakkar gaibor siga, masdar tazakkurun. Ibá ma ta'lil asól ma ki accíl, lamba hotá asé. Zenobok, Allah hoódde ói jinis, ze jinisún zominor máze bibinno rong loiyóre tuáñrar faidalla bóli Allah taala ye banaiyé, cúba sára híinor máze yó hámaha kudurot asé, nicáni asé, nosíhot hásil goróiya koum ókkolla bóli. Ítalla báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala zominor máze bibinno rong loiyóre só, bibinno gula gala ókkol, bibinno ful fol ókkol, fol fola ókkol, Allah subhanahu wa taala añárálla bóli banaiyé, añárar faidalla bóli. Hodún faida hásil gorí añára híinottún. Ítalla báiyain ókkol, híinottún nosíhot hásil gorá foribó. Allah de kudurot wala, yíanor uore ín beggún dolil. Yárfore Allah subhanahu wa taala hoódde, 13 lombor ayator máze, وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. Allah subhanahu wa taala hoódde íba ói zat, ze zate zoriyare musakhkhar banai di félaiye, ze zate doriyare hamot lagai di félaiye, لتأكلوا منه لحما طريا, take tuáñra e doriyattún taza taza gusto hái faraban. Ki gusto bole de? Taza gusto. Yiántu taza gustottú murad óilde mas. Lahamun mani gusto, jama luhumun. Toriyun mani taza. Torawatun, fu'ilunor wuzon óibo, sifate mushabba siga. Torawatun. Torawatunottún, toriyun ibá fa'ilun wuzon óibo ya. Toriyun fa'ilun. Sifate mushabba siga. Babe nasarattú estemal óiye. Tóile eén gusto zin taza, tar mani taza gusto. Yiántu murad óiye de mas. Kiyólla? Gusto zendilla nozo goré hái fare, masóre yó nozo goré hái fare. Ítalla mas ek kisímor gusto. Ítalla Allah taala ye masóre gusto hoi tabir goijjé de. Tóile Allah taala hoódde, Allah hoódde íba ói zat, ze zate tuáñralla bóli doriyare musakhkhar banai di félaiye, ze zate doriyare musakhkhar banai di félaiye, doriyare hamot lagai di félaiye. Mani ze tuáñra doriyattún taza taza mas ókkol hái faribólla. Yárfore hoódde, aró kiyólla, iín Allah taala faida boyan goródde, doriyar faida boyan goródde ya. Doriyar faida boyan goródde. Tóile doriyar faida ek lombor óilde, añára doriyattú ki taza taza mas hái farir. Dui lombor mazé, وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. Allah hoódde, tuáñra e zominottún, doriyattún, hilya, Bomani guwana zewar. Hotá buijjó né diya? Hilyatun mani guwana ókkol, ziwar ókkol. Tóile e guwana ókkol, ziwar ókkol tuáñra niyólo, talbasunaha, ze guwana ziwar ókkolore tuáñra fino. Tar mani tuáñra zominottún guwana ókkol, ziwar ókkol niyólo tuáñra finibálla. Talbasunaha ibá Babe samiyattún feéle muzare marufor jama muzakkar háziror siga, masdar lubsun. Te ibá jama muzakkar háziror siga óile morotfuain de ki guwana fine niki? Ekkán tar juwab dedde, yíanor ekkán tar juwab dedde, hoto eçé zodi ibá jama muzakkar háziror siga aníleyo, maiyafuain de zin hañse de in kiyólla nizor zamaire daháibálla. Nizor zamailla hañse de. Ítara Allah taalaye jama muzakkar siga ainné talbasunaha, ze guwana gunore tuáñra fino. Murad óiye de zinot hásil goré de maiyafuain de, kintu ín zinot hásil kiyólla goré de nizor zamailla hoódde, morotfuaindilla hoódde. Hotá buijjó né diya? Yárfore Allah subhanahu wa taala hoódde, وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Allah subhanahu wa taala hoódde, tuáñra dekór, tuñí dekór, fulka. Fulkun mani kecti, kecti, no ókkol. Muzakkarolla yó, muannasolla yó fulkun bebohár óde. Muzakkar, muannas, wahed, tasniya, joma, e beggúnolla bóli fulkun ki óde? Estemal óde. Hotá buijjó né diya? Yián to kintu jomalla estemal óiye. Fulka kecti ókkolore tuáñra dekór, tuñí dekór. مواخر فيه. Mawakhir mani fanire siroinna wala. Fanire siroinna wala. Makhiratun óiye de wahed. Mawakhir ibá joma, makhiratun wahed. Masdar makhrun otóba makhurun aiyé, babe fataha, nasara dinúattú ki ó? Estemal ó. Hotá buzá giyé né diya? Torkibor modde ibá hálwa ki óiye? Tó tuáñra kecti ókkolore dek, tuñí kecti ókkolore dekór de, mawakhira fihi, doriyar mazé fanire sire de, e halotor mazé solodde dekór. Yáni doriyar mazé tuáñra kecti loiyóre, fanire siri siri doriyar mazé tuáñra kecti solode, solodde yián tuñí dekór mani, tuáñra doriyar mazé fanir mazé kecti ókkol solaiyóre, solaiyóre, tuáñra ei ki goró? Faida hásil gorór. Tóile yián, ei ze Allah taala, yián ókke Allah taala tuáñralla bóli doriyare ki banai di félaiye? Musakkor banai di félaiye. Allah taala tuáñrar tabe banai di félaiye hoódde yián ókkan. Añára doriyar mazé eibábe gorí soli faron. Fanire siri siri no kecti ókkol, hé bábe doriyar mazé solodde. Yián óiye de doriyare Allah taala añárare musakkor, añáralla musakkor gorí diye hoódde. وترى الفلك, tuñí dekór kecti ókkolore, مواخر فيها, e doriyar fanir mazé, fanire siredde, fanire siredde, siri siri solodde. Tóile fanire siri siri solodde Allah taala, e fanire añáralla musakkor banai di félai de. Onnole doriyar mazé, zetuggún no ókkol sole, kecti ókkol sole, házar házar kecti dufito. Kintu yar cótor mazé dufedde ekkán. E Allar hókum ódde bínno mosala. Yar fore hoódde Allah taala, ولتبتغوا من فضله. Allah subhanahu wa taala hoódde, to Allah taala e doriyare musakkor kiyólla banai de, tar karon beyan gorédde, tuáñra e zomin, e doriyar mazé tuáñra ki rizukore ki goríballa, hásil goríballa. Zominor mazé rizukore ki goríballa, hásil goríballa. Allah taala e doriyar mazé za rizuk añáralla bóli raikké, e rizuk inore ki goríballa, hásil goríballa, talac goríballa, من فضله, Allar fozole, Allar korome. Tóile añára zominor mazé, añára doriyar mazé de no sola solaiyóre mas tuwar, mas marir, rizukore tuwar. Yián ekkán Allar fozole, Allah taala e doriyare musakkor banai diye de, yián Allah faridde. ولعلكم تشكرون، ولعلكم تشكرون. Laalla Kurane Korimot estemal óiye de ekinor maana mare. Allah hoódde, ar tuáñra ekinan Allar cúkuriya goríballa bóli. Yára zominor mazé, ei ze doriyar mazé mas maitto zai. Hoto dóilla sára bisára gaille hísab nái. Allar cúkuriya adai goijjum zoddur duror hotá, dóilla bodóilla gaille. Tóile Allah taala e doriyare musakkor banai diyóre, añára doriyar mazé engori no sola solai Allar rizukore hásil gorí de Allar fozole cúkuriya goríballa. Kintu añára Allar cúkuriya no gorí. Allah hoóde, "Washkuru li", ó banda, tuáñra añí Allar cúkuriya goró, "wala takfurun", añí Allar niyamotor nacúkuriya no goríyo, naformani no goríyo, nakodori no goríyo. Nombor dorosor 3 nombor kilip, 15 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé dé, "وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون." Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé dé, zominor mazé Allah subhanahu wa ta'ala rawasi, rasiyatun jama, fahár ókkol. Allah subhanahu wa ta'ala zominor mazé mozbut mozbut fahár ókkol garí diyé, dháli diyé. أن تميد بكم. Tamid, babe nasorottún feile muzari, marufor, wahate muannas, gaibor siga. Masdar óiye dé maidun masdar. Asole ebarat óiye dé ألا تميد بكم. Te Allah taala ye hoódde, zominor mazé mozbut fahár ókkol Allah taala ye garí diyé, dháli diyé. Kiyólla? Karon boyan goródde, ألا تميد بكم, tuáñráre loiyóre zomin no lore fán, hórkot no gore fán. Fahár garí no dito buli zomin hórkot goittó, dhol dhol, dhol dhol goittó, lorito. Zettómma Allah taala ye fahár uçá garí diyé, zoli séppa mari diyé, ar zomin no lore, no dhol dhole na hoódde. Tóile zomin no dhol dhola bolla buli, zomin no loribálla buli, Allah taala ye fahár ókkol zominor mazé dháli diyé diya. Tóile fahár ókkol dháli donor duara zomin no loredde, buzá giyé dé fahár no táito buli zomin dhol dhol, dhol dhol, dhol dhol goittó. Ó báiyain ókkol, faháror ki faida dehón né onorá yá? Fahár tákonor ki faida dehón né? E zomin yiánor mazé zodi fahár no táito buli, zomin yián dhol dhol, dhol dhol goittó. Allah hoódde ar ki hoór? Ar ki faida boyan gorér? وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. Allah hoódde zominor mazé nahár ókkol Allah taala banai di félaiye. Nahár ókkol Allah taala zominor mazé banai di félaiye. Só, e zomin yiánor mazé hoto nahár ókkol, hoto doriya ókkol zominor mazé só na onorá. Yar baade, وسبلا, jama, subul, íba jama, sabilun óiye dé wahed, subulan óiye dé jama, rasta ókkol. Anhar íba ye jama, naharun wahed, nahár ókkol ar rasta ókkol Allah taala ye zominor mazé banai di félaiye hoódde. Kiyólla diyé dé Allah taala, kiyólla goijjé dé? Allah hoódde, لعلكم تهتدون. Fore hoiyé la'alla Kurane Korimot aiccé dé óile ekinor maana. Ekinon tuáñra rasta faibolla buli, rasta faibolla buli. Zodi zominor mazé nahár no táito, mane ze solibólla rasta no táito buli, insán zate keéngorí solafira goittó? Tóile e Allah taala ye nahár ókkol, rasta ókkol Allah taala gorí diyé dé, añára rasta faibolla buli. Añára zominot bosobas gorí zará así, añára rasta faibolla buli hoódde. Yar for Allah subhanahu wa taala 16 lombor ayator mazé hoódde, وعلامات. وعلامات mani Allah subhanahu wa taala hoódde, añí zominor mazé rasta sinibólla buli alamot ókkol, ót ókkol Allah taala añí banai diyé hoódde. وعلامات mani zominor mazé rasta sinibólla buli ót ókkol gorí diyé añí. Allah fahár gorí diyé, doriya gorí diyé, gas gorí diyé, zaga ókkol gorí diyé. Tóile Allah taala ye rasta sinibólla buli Allah taala ye bibinno dóronor jinis ókkol, alamot ókkol Allah taala gorí diyé. وبالنجم, endilla tara ókkol Allah taala gorí diyé, tara ókkol. Tara ókkol saiyóre maincé rasta hásil goré. Zará beci dure dure sofor goré, ítara ratiya óile tara sai saiyóre ekkán zagattú arekkán zagar mazé zade. Añára Bangla zominor mazé aiccí dé uddá, zará but sola, ítara asmanor uore tara sai saiyóre hoóñikka giyé dé, endilla tara sai saiyóre ítara aiyé dé. Allah hoódde, ei alamot ókkol, tara ókkol Allah taala hoódde añí banai diyé kiyólla, هم يهتدون, ítara rasta faibolla. Tóile zominor mazé bosobas gorí dé ítara rasta faibolla buli Allah taala ye ei alamot ókkol, tara ókkol Allah taala ye gorí diyé dé hoódde, banai diyé dé hoódde. Tóile zará sófor gorér, sófor gorér de rasta siníballa bóli Allah taalaye, tará ókkol zoriya rasta malum goríballa bóli Allah taala tará ókkol ki diyé, Allah taalaye bana diyé hoódde. Tóile báiyain ókkol buzó goi bela, Allah taalaye zetukkún zominor mazé far wagera ókkol diyé, mane ze doriya ókkol diyé, gas ókkol diyé, e insán zati solibálla zekkán rasta asé, rasta siníballa Allah tará ókkol diyé, insán zati solibálla bebosta gorí diyé Allah taalaye. Onnoile tará no táito bóli e doriyattún, agub doriyattún insán zati solafira keéngorí goittó? Sinta gorí só báiyain ókkol. Yárfore Allah subhanahu wa taala 17 lombor ayator mazé hoódde, أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. Allah subhanahu wa taala ói manúic, ze manúiccúaye foida goijjé, híba ói manúic, ze manúiccúaye foida no gorí, tará borabor niki? Tar mani borabor no. أفمن يخلق, bála ó manúiccúa, ze manúiccúaye foida goijjé banaiyé, كمن لا يخلق, ó maincór moto niki ze manúiccúaye foida no goré? Tar mani, ói manúiccúa, ze manúiccúaye añáráre banaiyé, ói zattúa, ze zattúaye añáráre banaiyé, ar ói zat, ze zate añáráre no bana, ói jinis, ze jinise añáráre no bana, ítara borabor niki? Tar mani Allaye añáráre banaiyé, Allah loi zará añáráre no bana, but tut ókkol zará asé, ítara loi borabor no honodin, nauzubillah. Honodin borabor no. Allah óilde Khálek, añára óilde mokhluk. Zará murti ókkol fuza gorér, ítara zin banan, ín ítara átor banaiya. Honodin tará de Allah borabor no hoódde báiyain ókkol. أفلا تذكرون. Ó bonda ókkol, kiyólla tuáñra nosíhot hásil no goródde? Kiyólla tuáñra nosíhotoré hásil no goródde? Ítalla báiyain ókkol, Allah Khálek loiyóre mokhluk loi honodin borabor no. E mokhluke banaiye de abbar hodún zin jinis asé, miçir jinis, murti ókkol, ín loi honodin Allah loi borabor óit no fare. Honodin borabor óit no fare, hono jinis borabor óit no fare. Hono sifator mazé borabor óit no fare báiyain ókkol. Ítalla ek Allare mano, ek Allar ebadot goró, touhidor uore aiyó, touhidor uore aiyó, touhidor uore aiyó. Yárfore Allah hoódde, 18 lombor ayator mazé Allah hoódde, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Allah subhanahu wa taala hoódde, zodi tuáñra Allar niyamotoré gonibálla soódde, لا تحصوها, tuáñra Allar niyamotoré goni fúrai no faribá. Zodi tuáñra Allar niyamotoré gonibálla soódde óile, Allar niyamotoré tuáñra goni fúrai no faribá, fúrai no faribá. Allah edún niyamot diyé añáráre Allah taalaye. Yárfore Allah subhanahu wa taala hoódde, إن الله لغفور. Cúbasar Allah subhanahu wa taala hámaha bicí gunáre maf gorí doiya. Rahim, Allah bicí rahám goróiya, bicí rahám goróiya, bicí rahám goróiya. Yárfore Allah hoódde, 19 lombor ayator mazé Allah hoódde, والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. Allah subhanahu wa taalaye zane, zin tuáñra luwaiyóre gorór, zin tuáñra zahér bahér gorór, beggúnore Allah subhanahu wa taalaye zane. Añára luwai luwai gorí de mobailor mazé, Allah taala hín zane. Zahéri gorí de Allah taala hín zane. Añára andáze raitor mazé hoçé bútore gorí hoçé ki gorír Allah taala zane. Zahérir mazé ki gorír de ín beggún Allah subhanahu wa taala zane. Ítalla báiyain ókkol, Allare faki dibar hon rasta nái, hono zu nái. Ítalla añára andáze za goríba gorim, ba ende zahér mazé za gorim, Allah zehétu zane, añárattú hono halotor mazé Allar naformani gora bad di féla foribó, Allar naformani no gora foribó añárattú. Aijja óilde Suratun Nahalor 19 lombor ayat foijjonto goijjí, Allah toufik dile, 3 lombor dorosor mazé 20 lombor ayat lóti Allah cúru goijjí, Allah toufik dile. 20 lombor ayat lóti ayat dorosor mazé, 3 lombor dorosor mazé incállah cúru óibo. Allah taala za hotábattá hoiyí búl tóile maf gorí douk. Allah añára beggúnore e Kuranor Korim iín za hotábattá hoiyí fúniyóre amol goríballa, aññí edde onore amol goríballa, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore toufik dan gorouk. Te hás gorí onora ki beggúne dua goríba, Allah taala zeno e mojma ibár mazé zedún ulama ekram ókkole hédmot gorér, hín beggúnor hédmotoré Allah kobul gorí fán, onora ekká beggúne ki goríba, dua goríba. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.